Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Мускавра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа тӗл пулнӑ. Михаил Игнатьев 2012 ҫултанпа Чӑваш Енре ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнине палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи ӳсӗм 1027 ҫын. Обществӑпа политика лару-тӑрӑвӗ лӑпкӑ. 128 наци ҫынни килӗштерсе пурӑнать. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев ача сачӗсем туни пирки, хваттер туянма, ҫурт-йӗр тума пулӑшас тӗллевпе мерӑсем йышӑнни ҫинчен пӗлтернӗ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Республикӑра сӗт хакӗ чакни, Чӑваш Енре туса кӑларнӑ комбайнсен шучӗ сахал пулни. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫакна паянхи тӳрӗ лини ҫирӗплетрӗ. Ӑна ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ирттерчӗ. Тӳрӗ линире ыйтусем нумай пулчӗҫ. Вӗсене ялсенче пурӑнакансем министерствӑна маларах шӑнкӑравласа пӗлтернӗ, ҫырупа ярса панӑ. Ҫавӑнпа та тӗл пулӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хуравсемпе килчӗ. Чи малтанах Чӑваш Ен ял хуҫалӑхлӑ республика пулнине, ҫавӑнпа та ҫак тытӑм аталанӑвӗ пӗтӗмӗшле пурнӑҫа пахалӑхне витӗм кӳнине палӑртрӗ. Пирӗн ҫак ултӑ уйӑх хушшинче аш туса илесси пирки пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан 101%. Но кунта каласа хӑварас килет, ял хуҫалӑх предприятийӗсенче тата фермер хуҫалӑхсенче вӑл кӑтарту пирӗн 112%-па танлашать. То есть 12% нумайрах пӗлтӗрхипе илсен. Пирӗн тепӗр кӑтарту, ну, япӑх мар тесе калас килет, вӑл шултра мӑйракаллӑ выльӑх шучӗ пӑртак кӑна та ӳснӗ. Вӑл ПФО Атӑлҫи федераллӑ округ хушшинче эпир пӗр регион кам чакарман выльӑх шутне. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ выльӑх-чӗрлӗх усрама, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла ӳстерме тӑрӑшать. Сӗт-ҫу, аш-какай хӑйне ҫимелӗх ҫеҫ мар, сутмалӑх та туса илет. Паянхи куна ял ҫыннине сӗт хакӗ йӳнелни пушшех кулянтарать. Ӗне тытни халӗ тӑкаклӑ текенсем те пур. Сӑвакан выльӑх шутне чакараҫҫӗ. Сергей Павлов министр сӗт пуҫтаракансене 12 тенкӗрен сахалрах памалла мар терӗ. Тӳрӗ линие хутшӑнакансене Чӑвашра туса кӑларнӑ комбайнсен шучӗ сахал пулни те пӑшӑрхантарни паллӑ пулчӗ. Чӑваш Енре кӑларнӑ хӑватлӑ тракторсем Раҫҫейре кӑна мар, ют ҫӗршывсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти Промтрактор заводра тухакан паха та ҫӗнӗ йышши комбайнсене ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекенсем пысӑк хак панӑ ӗнтӗ. Вӑл комбайнсене илме эпир Чӑваш Республикин бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрма шутлатпӑр. Хамӑрӑн программисенче эпир уже вӑл направление кӗртнӗ. 10% тӑкаксене эпир хуҫалӑхсене саплаштаратпӑр. Анчах та хальлӗхе хресченсене ют хулари заводсемпе ӗҫлеме меллӗрех. Вӗсем техникӑна 15% йӳнетсе параҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗчӗк хурӑмлӑ хуҫалӑхсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑллатнӑ кредитпа усӑ куракансен йышӗ пысӑк. Пысӑк тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн тупрана тӗллевсӗр усӑ курнӑ ҫынсем пурри палӑрнӑ. Хушма хуҫалӑхсем 20 миллиард тенкӗ ытла кредит илнӗ. Но вӗсенчен, мӗнле калас, эпир вот тупатпӑр кашни районта иккӗ, виҫҫӗ, кам, скажем, кредитне оформить тунӑ, килӗнче пурӑнмасть никам та, просто документсене тӑратнӑ ӗнтӗ, и укҫине, ну, ӑҫта хунине пӗлместпӗр. Конечно, ун пеккисене эпир ҫак государствӑран илнӗ укҫисене тавӑрса пама ыйтатпӑр. Хӑйсем тавӑрса памасан вара пирӗн суд урлӑ вӗсенчен шыраса илмелле. Патшалӑх хӑй умне лартнӑ тӗллевсенчен пӗри чӑваш продукцине республикӑра тата ытти регионсенче сарасси. Чӑваш Ен апат-ҫимӗҫне кӑмӑллакансен шучӗ ӳссех пырать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ӗнер республика Пуҫлӑхӗ иртен пуҫласа каҫченех Улатӑрта пулчӗ. Халӑхсене мӗн пӑшӑрхантарнине ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн ҫак йывӑрлӑхсене татса памалли майсене район ертӳҫисемпе тишкерчӗ. Улатӑрти ача ҫуратмалли ҫуртра пӗлтӗр 540 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Кӑҫал 200-е яхӑн. Хальлӗхе районта вилекенсем ҫуралакансенчен ытларах. Апла пулин те ҫывӑх вӑхӑтра хула ертӳҫисем лару-тӑру улшӑнасса шанаҫҫӗ. Ҫакӑн пек меллӗ те ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ больницӑсем туни те ҫынсен сывлӑхне упрама май парать. Кунта Улатӑр хулипе районӗнчен, Пӑрачкав районӗнчен ача ҫуратма килеҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчене килнисене те ҫитӗнтерме май пур. Анчах хальлӗхе специалистсем ҫителӗксӗр. Паян тӑхӑр акушер, ку штатра палӑртнин ҫурри ҫеҫ. Ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ кунта. Ыйтма пулать, нумай ӗҫленӗ, 35-шер ҫул, 30 ҫул ӗҫленӗ ҫынсем, вӗсем вот хулара все равно унпа йывӑртарах, кунта вӗренме ҫӑмӑлтарах. Кунта вӗсем ялан пулӑшаҫҫӗ, чӗнсен килеҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ, тума алпа ӗҫлеме вӗренме кунта питӗ лайӑх. Хула пасарӗнче те район мӗнле пурӑннине хаклама май пур. Какай сутакансем акӑ выльӑх-чӗрлӗх тытакан сахалланса пынине палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑра туса кӑларакан продукципе те кӑсӑкланчӗ. Шупашкарта ҫӗленӗ кӗпесем те, кунта кӑларнӑ ҫӑнӑх-кӗрпе те пур. Анчах ҫӑнӑх миххисем ҫине урӑх регион ятне ҫырнӑ. Ҫакна предпринимательсем республикӑра пысӑк михӗсемпе ҫеҫ ҫӑнӑх кӑларнипе, ӑна пӗчӗк хутаҫсене куҫарса сутма тивнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Предприяти ятне ҫырнӑ хутаҫсем вара ҫук иккен. Пасарта кил-тӗрешре пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсемпе выльӑх-чӗрлӗх тытакансем валли те вырӑн тупнӑ. Вӗсем кунпа кӑмӑллӑ. Пенси ҫумне кӑшт укҫа ӗҫлесе илме май пур теҫҫӗ. Пасар ҫывӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулма хула ҫыннисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем коммуналлӑ пулӑшу тивӗҫтерменнине, тротуарсемпе ҫулсене юсаманнине палӑртаҫҫӗ. Уйрӑм ҫуртсем вырнаҫнӑ урамсем тирпейсӗр-мӗн. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхе Михаил Игнатьев хӑй куҫӗпе курса хаклама пултарчӗ. Ҫынсем ҫурт таврашӗсене тирпейлеме, илемлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах тӗп юсава хула ертӳҫисемпе коммуналлӑ пулӑшу паракан тытӑмсен йӗркелемелле. Хӑш-пӗр ӗҫе пурнӑҫлама вара укҫа-тенкӗ те тӑкакланмасть. Ак ҫак курӑка тасатма кӗреҫе тата 10 минут вӑхӑтсӑр пуҫне урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Кунта пурӑнакансене вара ҫурт йӗри-тавра ишӗлчӗксем пулни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Анчах ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен вырӑнне те ҫак ҫурт пекех илемлӗ хваттерсем пулӗҫ. Уйрӑм котельнӑй туни те питӗ меллӗ. Хулари шыв ӗҫме юрӑхлӑ пулнине Улатӑр ертӳҫисем хӑйсен тӗслӗхӗпе ӗнентерме тӑрӑшрӗҫ пулин те хальлӗхе ун пахалӑхӗ пирки калаҫма май ҫук. Республикипе пӗр Улатӑрта ҫеҫ ӗҫмелли шыва шӗвӗ хлорпа тасатаҫҫӗ. Ку сиенлӗ ҫеҫ мар, хӑрушлӑх та кӑларса тӑратать. Шыв тасатакан тытӑмпа юнашарах шкул вырнаҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарса гипохлорид ҫине куҫӗҫ. Проект хатӗр, подрядчика палӑртнӑ, укҫа-тенке предприяти хыснинчен тата республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Паян Шупашкарти Фучик урамӗнчи пӗр ҫурта аркатрӗҫ. Ҫур ӗмӗр каялла тунӑ пулнӑ ӑна. Фучик урамӗнчи 44-мӗш ҫуртран пӗр эрнерен нимӗн те тӑрса юлмӗ. Ӑна 1961 ҫулта тунӑ. Унччен вӑл пурӑнмалли ҫурт пулнӑ, каярахӑн унта урӑлтаркӑч уҫнӑ. 2011 ҫулта вара ӑна хупнӑ, унтанпа ҫурт пушах. Богдан Хмельницкипе Фучик урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта нумай хутлӑ кӗпер тума палӑртнӑ. Ҫак кивӗ ҫуртсем вара чӑрмантараҫҫӗ. Ҫула тума проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халь экспертиза витӗр тухмалла. Проекта пурнӑҫа кӗртме тата виҫӗ ҫурт аркатма тивет. Унта пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫуртсене куҫармалла. Ӗҫсене 2019 ҫулта Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вара тин ҫеҫ ҫӗнетнӗ ҫурт картишӗсенче пулса курчӗ. Чи малтанах Леонид Черкесов Илпек Мукулайӑн урамне килсе ҫитрӗ. Унта вӑл ҫурт картишӗсенчи юсава хакларӗ. Патшалӑх хыснинчен укҫа сая кайманни курӑнать. Кунта ачасем текех ҫӗмрӗк, кивӗ чуччу ҫинче ярӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли вӑйӑ хули ҫӗкленӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те кунпа кӑмӑллӑ. Вылямалли уйрӑма эрешленӗ картапа тытса ҫаврӑннӑ. Ҫак ҫуртри шӑпӑрлансем ҫеҫ мар, юнашар ҫуртсенчен те выляма килеҫҫӗ-мӗн кунта. Администраципе пурӑнакансем хушшинче ҫыхӑну ҫакӑн пек улшӑнусем патне илсе ҫитернӗ. Ҫуртра пурӑнакансем икӗ ҫул каялла вӑйӑ лапамне ҫӗнетме ыйтса ҫырнӑ пулнӑ. Картишсене ҫӗнетмелли программӑпа кунта асфальт сарнӑ, ача-пӑча лапамне тунӑ. Мӗн пур ӗҫ 3 миллион ытла тенке кайса ларнӑ. Кун хыҫҫӑн хула пуҫлӑхӗ Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ хӗресленнӗ вырӑна ҫитрӗ. Кунти ансӑр ҫула анлӑлатаҫҫӗ. Малашне икӗ йӗр мар, виҫҫӗ пулӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх Шупашкар ҫыннисен пурнӑҫне чылай ансатлатать. Пӑкӑсем пулмасан ҫӑмӑл машинӑсем таса мар сывлӑш кӑларса лармӗҫ. Экологи ыйтӑвӗ ҫакӑнпа кӑна вӗҫленмерӗ. Ҫулсене сарнӑ май тепӗр чухне йывӑҫсене касма тивет. Каснӑ йывӑҫ вырӑнне 10 ҫӗнӗ хунав лартаҫҫӗ, тесе пӗлтерчӗ хула пуҫлӑхӗ. Юрӑпа вут-шыва эп кӗтӗм, юрӑпа ҫӗнтертӗм вилӗме, юрӑпа атте килне эп килтӗм, юрӑпа ҫӗклерӗм кӑмӑла. Валентин Урдашӑн ҫак сӑввине Анисим Асламас кӗвӗленӗ. Вӑл композитор пирки каланӑнах туйӑнать. Паян Анисим Асламас ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш АССР БРСФСР искусствӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ Анисим Асламас Етӗрне районӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнче музыкӑна юратакан ҫемьере ҫуралнӑ. Асламас ячӗ Чӑваш Республикинчи паллӑ поэтсемпе, композиторсемпе пӗр ретре тӑрать. Композитор тӗрлӗ жанрпа ӗҫленӗ: оперӑсем, балетсем, кантатӑсемпе ораторисем, юрӑсем. Унӑн кӗвви чӑваш халӑхӗн сӑн-сӑпачӗпе илемне уҫса парать. Вӑл тӗлӗнмелле талантлӑ композитор пулнӑ. Унӑн кӗввисем, унӑн юррисем, унӑн пысӑк хайлавӗсем, симфонийӗсем паян та чӑвашра ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипе янӑраҫҫӗ. Пӗтӗм Европӑра та, Японинче те чӑваш музыкине Анисим Васильевичӑн кӗввипе ҫынсем пӗлме пултараҫҫӗ. Анисим Асламас ячӗпе Етӗрнери искусство шкулӗ хисепленет. Шупашкарта пӗр урам ятне парасшӑн. Патшалӑх архивӗ ятарлӑ сайт хута ярӗ. Асламасӑн ӑрӑвӗнче халӗ виҫӗ музыкантсен ӑрӑвӗ. Икӗ хӗрӗ Евгенийӑпа Татьяна пианистсем. Ывӑлӗ Алексей дирижер тата пианист. Чехинчи Брно хулинчи Яначек ячӗллӗ консерваторинчи профессор. Мӑнукӗсем Европӑра ӗҫлеҫҫӗ. Алексей сӗрме купӑсҫӑ, Антон вара пианинопа тата флейтӑпа калать. Вӗсем халӑхсем хушшинчи тӗрлӗ конкурсра пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Ҫак кунсенче Шупашкар ҫывӑхӗнче Атӑлта гидроциклсен тата пӗчӗк виҫеллӗ кимӗсен инспекторӗсем ӑмӑртаҫҫӗ. 14 регионран килнӗ ушкӑнсем иккӗмӗш кун мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлакан ӑмӑртӑва кӑҫал Чӑваш Ен йышӑнчӗ. Пӗрремӗш кунхине вӗсен парта хушшинчи теори ыйтӑвӗсене хуравламалла пулнӑ. Малалла кимӗпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа 5 ҫухрӑма парӑнтармалла. Пӗлтӗр ҫак ӑмӑртура Тутарстан ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Вӗсем кӑҫал та кунта ҫӗнтерес тӗллевпе килнӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва хутшӑнакансен йышне улӑштарман. Кашни тапхӑрта мала тухакансем пур. Анчах тӳресем вӗсене уйрӑмшарӑн палӑртма васкамаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ юлашки самантра ҫеҫ паллӑ пулӗ. Инспекторсем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Катерпа, гидроциклпа ҫӳреме чӑн-чӑн ӑста пулмалла. Хӑвӑртлӑх ҫеҫ ҫителӗксӗр, шыв ҫинчи йӗркене пӑхӑнмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк тапхӑр тӑрӑх палӑртӗҫ. Мала тухакан Раҫҫейри ӑмӑртура Атӑлҫи чысне хӳтӗлӗ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла эфирта тӗплӗ калаҫу.